Tayo nyo iti sakripisyo iti mannalon. Dadi pagay na ket nagdaleb ginapas na. Basta nakapamayan na. Bagwagan na. Tapos tapay ni ikit kalsa iti nga kalsada tapos libre iti tracer na nga umak. Sa danto gatangan iti manon to ating nga presyo nan sa es. Ha? Kita inyo sakripisyo iti mannalon ka kapsat. Tapnon lang ang agbisin iti Pilipino. Tapos naglaka iti irek. Sakripisyo na kakapsat kita inyo. Nagbara pa iti semento saka-saka payin. Kahit lang may salbar na ti irek na. Kasto iti namay anda. Tain nyo. NFA, kasano kami? NFA. Tanyo, ti pumay andan. Anos lang.